Siemanko, z tej strony Adam z ekipy Switch. I Konzi z ekipy Switch. Dostaliśmy ostatnio od Vansa kilka par butów do testów. Mi i Konradowi przypadł model Rowan Pro. Bardzo fajny but, bardzo fajnie wygląda, chociaż na początku w moim odczuciu był troszeczkę dziwny, jeśli chodzi o wygląd odgórnie. Ale przyzwyczaiłem się do niego i nie mam już jakichś większych problemów z jego wyglądem. Oczywiście ma kilka systemów, no bo buty Vansa mają systemy, zwłaszcza modele Pro. Pierwszym z nich jest podeszwa, którą Konrad pokaże. I podeszwa jest to Waffle Cup. Bardzo przyczepna podeszwa, taka klasyczna bym powiedział, jeśli chodzi o buty Vansa. Bardzo fajne odczucie na desce. Wcześniej miałem Avy Pro i bardzo podobnie się czułem na tych butach. Po boku mamy DuraCap. Też system znany, jeśli chodzi o buty Vansa. Nie będę się tutaj wdawał w szczegóły. Bardzo fajny systemik. Następnie mamy wkładka Popcash. Jest to ta grubsza wkładka, jeśli chodzi o buty Vansa. W moim odczuciu troszeczkę za gruba. Ja wolę jednak, jak wkładka jest cienka, ale idzie się przyzwyczaić, jeśli chodzi o kopanie flip tricków, czy nie wiem, wbijanie się na murek, wbijanie się na rurkę. Bardzo fajnie w ogóle amortyzuje, jeśli chodzi o schody i o większe przeszkody. I z naszej strony to będzie wszystko. Dzięki wielkie Vans za kolejne pary butów. I Do zobaczenia na kolejnych testach. do zobaczenia.